Ukukhula kubalulekile kuyo yonke into oyenzayo. Funda uba mawukhule. Kunabantu abanintsi badala ngeminyaka, badala nge-experience yokwenza izinto ezithile, kodwa xa uhlolisa uqiqa kwabo ngokwengqondo uyabona uba bakakhuli. Ngokwenza kwabo ngokwempilo uyabona uba hayi, ukhula kusekude kunabo. Iminyaka yona ihambile, kodwa ukukhula yinto engabonakaliyo kule minyaka yabo seyihambile. Khakhe ufunde xa ungumntu uba kuyo yonke into oyenzayo mawuke ukhule, ubonakale ngezenzo, ngoba ukukhula komntu akuvakali ngentetha ayithethayo ngomlomo wakhe, kodwa kubonakala ngezenzo azenzayo kwizinto azenzayo kulo mhlaba esiphila kuwo. Banintsi abantu bayazipapasha ngomlomo batsho uba mna ndikhulile, abanye baze batsho uba mna ndineminyaka ethile, kodwa xa ujongisisa kakuhle ngokwenza kwempilo uyabona uba abantu aba basacinga njengamakhwenkwe amancinci, basacinga njengejongo, basacinga njengabantu abancinci abangakwazi ukuqiqa kakuhle ngobuko bobu. Xa ungumntu qiqa kakuhle, uyisebenzise ingqondo ngendlela ekhaliphileyo, futhi nangokwenza nangokuphila makubonakale uba sowungumntu okhulileyo ngolwazi, ungumntu okhulileyo nge-experience, ungumntu okhulileyo ngokweminyaka, ungumntu okhulileyo ngokwenza izinto ezilungileyo zenzeke futhi ebomini. Xa ungumntu yiba nentshisakalo uba mawukhule kuyo yonke into oyenzayo. Khula ngokucinga, khula ngokwenza, khula ngoplena izinto zenzeke ebomini bakho, khula ngothando oba nalo for umntu othandana naye nabantu abakufutshane nawe ebomini bakho. Khula futhi nangendlela ophatha ngayo abantu, ngoba kunabantu bathi bakhulile kodwa xa ujonga impatho abayibonisa abanye abantu ibabonakalisa ingathi ngabantu abangakhathaleli omnye umntu ebomini. Make sikhule ngokokucinga, sikhule ngokokuphilisana singabantu, sikhule ngokokuphatha abantu esibathandayo ngendlela elungileyo, sikhule futhi nokokuphatha abantwana bethu ngendlela efanekileyo uba masibaphathe ngayo singabazali kulo mhlaba. Ngoba kunabantu bakhulile ngokweminyaka, kodwa indlela abenza ngayo izinto emhlabeni uyabona uba ukukhula kusekude kunabo. Ihambile iminyaka kodwa ukukhula akubonakali. Masikulangazelele ukukhula kuyo yonke into esiyenzayo. Umntu xa sekhulile kwinto ayenzayo ubona i-excellence spirit itake over, isebenza ngendlela esisimanga, isebenza ngendlela ebonakalisa uba lo mntu lo ujulile ngolwazi kule nto ayenzayo, futhi nendlela enza ngayo iyabonakalisa uba lo mntu ukhule ngapha kokuqonda ngokwenza, futhi uyambona uba lo mntu hayi ukude ngokokukhula ngokwenza le nto ayenzayo. Akukhule ekwenzeni le nto yenzayo, ukhule ngokweminyaka, ukhule futhi ngokokuziphatha ngendlela efanele kwiminyaka okuyo, ngoba abanye abantu baneminyaka emininzi kodwa ukukhula kwabo kwiminyaka yabo ifana njengomntu osesemncinci oseyijongwana, oseyinkwenkwe engakwazi ukuqiqa kakuhle ngokomqondo okanye ngokwengqondo. Ndithi kuwapho ukhona langazelele ukukhula kuyo yonke into oyenzayo, futhi ukukhula makube yintshisakalo ekutshutshisayo ngaphakathi, ekwenza uba mawube ulangazelela uba wazi ngapha kokuqonda kule nto oyenzayo. Iminyaka mayingakhuli yodwa, kodwa nokwenza kwethu makukhule kuyo yonke into esiyenzayo.